أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Къардашларым, бугюнгю асгьаба, радияллагьу ангьу, биз оьзюню гьакъындан хабарлама сюеген Усайд бин Гьудайр. Бу асгьабаны бугюн мен сайлагъаным, бу асгьаба Шагьбан айда гечинген. Шу айда, биз гьали Шагьбан айда. Дагъы бу асгьабаны лап айтылгъан заты оьзюню гьакъындан Къурангъа байлавлу. Гьали Шагьбан ай Къуран ай деп айта. Шагьбан айдан сонг гелеген Рамазан ай дагъы да Къурангъа дагъы да бек берилеген ай. Шолай, гьали къарайыкъ бу асгьабаланы Къурангъа берилген кююне. Бу асгьаба не этген ислам динге? Алдагъы дарсда биз эсгерген эдик Саад бин Муаз деген асгьабаны. 70 000 малайик гелип жаназасына гелди деп. Гьали шонда биз бир ёлдашын эсгерген эдик, ону ёлдашы бар эди. Оьзю бармай, ёлдашын йиберген эди дедик, тюгюлмю? О Мусаб бин Умайр, пайхаммарны асгьабасы, Мадинагъа гелип динге чакъырагъанда, о 70 000 малайик жаназагъа гелген асгьаба оьзю бармады чы. Оьзюню къардашыны уьюнде эди о асгьаба динге чакъырагъан. Мени къардашыма барып эришме магъа яман, сен бар деп, бу шу къурдаш эди шо баргъан. Гетген дарс гетген къурдаш эди, бу гезик ёлдашы. Булар экиси де Мадинада бек абурлу адамлар эди. Гьали Усайд бин Гьудайр бусурман болгъан кююн хабарладыкъ. Бу биринчилей барып, шо Мусаб бин Умайрны авзун къысдыр. Шо пайхаммарны асгьабасы гетсин, бизин халкъгъа динни сёйлемесин, бизин бар динибизни къойсун деп йиберген эди Саад. Англаймысыз мен айтагъанны? Гелеми башыгъызгъа? Тюнегюн хабар булан байлавлу, гетген жумада бу да байлавлу. Экиси де ёлдашлар саялы. Буну этген ишине къарагъыз. Маънасы геле тюгюлмю бираз? Къарасан дагъы. Гьали бу общий айтгъан алгъан заманда, муна янгыдан башлап, къысгъача. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа биревню динни яйма йиберди. Оьзю бармады чы башда. Асгьабаланы йиберди. Шондан Мусаб бин Умайр деген асгьабаны йиберген. Бу, энни бу ят юртда гелгенде биревню уьюне гирме тарыкъ чы. Муну таныйман шуну. Асад бин Зурара, масала, шуну аты. Асад бин Зурара деген адамны уьюне гирип, о бусурман болгъан, о ягъына да мени алгъан къонакъ этип. Муну о ягъындан туруп мен динге чакъыраман адамланы. Мусабны иши шо эди. Гьасили, бир гюн бу Мусабгъа айта бу пайхаммарны йиберген адамына: «Я, мунда чакъырып турмайыкъ, айланайыкъ тухум-тайпалагъа, жыйылгъан вакътилерине барып, сёйлеп динге чакъырайыкъ», — деп. «Яхшы айтасан», — деп, о пайхаммарны асгьабасы Мусаб бин Умайр, экиси де Банил Ашгьал деген бир къавум болгъан. Барып оланы жагьил яшларын арив-арив сёйлеп, Къуран аятлар айтып, динге гийирип тура бу экиси де. Ону ошатмай, муна бу биз айтагъан асгьаба Усайд бин Гьудайр да, муну ёлдашы, 70 000 малайик жаназагъа гелген, экиси де бийлер чи дагъы, о халкъны уллусу, буланы тухумуна баргъан. Экиси де сёйлей: «Я, гьари гёресен дагъы шо Маккадан гелген зат, не этип бара, бизин яшларыбызны динден тайдырып бара», — деп, экиси де сёйлей. О Саад бин асгьаба айта: «Бугъар шо пайхаммар гелген, адамы гелген адам, муна шо адам мени къардашым, — дей, — узукъары болгъан. Мен барып сёйлеп болмайман огъар, — дей. — Бугъар, — айта бугюн охуйгъан адамгъа, — сен бар, сен сёйлеш огъар», — дей. Экисине де айтды: «Узукъарым буса да, сизин юртдан къувалап чыгъараман», — деп айтды. О асгьаба булан бирче. «Шо динни сёйлейген затыгъызны къоюгъуз, къоймай бусагъыз, сизин оьлтюремен», — деп айтды. Шу Усайд бара, ёлдашы айтгъан затны этип бара. Барыв-барыв булан бети де ачувлангъан: «Гьей Мусаб бин Умайр, гьей Асад бин Зарара, не безери болдукъ сизден, бизин яшларыбызны башларын, жагьиллени айландырып барасыз. Сиз сав кюйде яшама сюе бусагъыз, гетигиз шундан», — дей. Шолай яман кюйде сёйлей. О Мусаб бин Умайргъа, например, Мен гелгенмен Маккадан. Бу айта магъа, бу таный чы, оьзлени къавумундагъы адам. Магъа айта, шу гелген адам, дей, гьали шу гишини гьакъында айта. Усайд бек абурлу адам юртда. Шо бусурман болса, дагъы да кёп адамлар бусурманлар болажакъ. Оьре арив сёйледи. Юрегинде таза негет этип, Аллагь учун жанын-къаны булан арив сёйле шогъар деп, магъа бу шибишлей. Ону гелегенин гёргендокъ. Мен де англашылды, гьаракат этермен деп къояман. Геле, гелгендокъ, къычырып башлай о, гетигиз деп. Мусаб бин Умар айта: «Сабур бол, — дей. — Сен гетгенни сюемисен, биз гетебиз». Къара, нечик эришмей. А къыяматда бусурман болмай къалмаймыз деп чыгъып гетмей о ерден. Мадина уллу шагьар чы, башгъалагъа барып алып да бола. «Сабур бол, — дей. — Сен мен айтагъан затгъа бир аз заман олтуруп тынгла, — дей. — Сен ошатмасанг, битди, биз сени булан эришмейбиз, гетебиз». А, не арив айтды. Шону булан бир олтуруп битемиса, сёйле деп, Усайд, бу хабарлайгъан, Пайхаммарны асгьабасына олтура тынгламагъа. О бек арив тавушу да бар, арив юзю де бар, арив сёйлеп билеген адам. Азына сёйлегендокъ Усайд йибип къала. Муну гьакъындан Пайхаммар айтгъан затны охужакъбыз гьали. Не адам болгъан бу? Йибип, Къуран аятлагъа бу арив, бу адам Усайд бин Худайр деген гиши. Ислам дин гелгинчеге де Мадинадагъыланы арасында камил деп, къумукъчада камил адам дей тюгюлмю? Полноценный, гьакъылдан йигит адам болгъан, окъ да атагъан, атгъа да минген, шулай абурлу адам болгъан бу да. Баягъы тынглагъан, тынглагъан, бек арив затгъа чакъыра, арив сёйлей. Шо ерденокъ Усайд айта о Мусаб бин Умайргъа: «Мен бусурман болма сюемен, — дей, къувалама гелген адам. — Мен бусурман болма сюемен. Сизин динге гирмек учун не этме герек?» — дей. Олар айта: «Она гьана шо ерде къую бар, татав, киринесен, намаз жувунасан, эки ракаат намаз да къылып, иман шагьадат салып, эки ракаат намаз да къыласан, она сен бусурман боласан». «Гьап-гьазирмен», — деп, шо ерденокъ бусурман бола. Гьали бу бириси ёлдашына барма тарыкъ чы. О къарагъан баягъы Саад бин Муаз деген асгьаба, 70 000 малайик жаназа къылгъан. Бара, о гёргендокъ муну бетин, адам иман гирсе нурлана чы, башгъача бола бети. «Валлагь, шу Усайд башгъа бет булан геле», — дей. «Мен шугъар бир шекленип тураман», — деп Саад айта. Ёлдашлары да бар ондагъы да. Муну гьакъыллы кююне къара, гьакъыллы адам не айтылмагъан бугъар. Бу къоллагъан затгъа къара. Биз болгъан бусакъ не айтажакъ эдик? Барыв-барыв булан: «Я Саад, олар бир яхшы адамлар, мен бек ошатдым, бусурман болдукъ», — деп айтып къояжакъ эдик. «Мен де бусурман болдум», — деп. Бу айтмагъан. Бу оьзюню бусурман болгъанын айтмай. Огъар айта: «Гьей Саад, — дей, — я мен олагъа тынгладым, — дей. — Башгъа яман затны да сёйлемей, — дей, — олар. Амма бир зат бар, — дей, — Саад, — дей. — О сени узукъарынг чы бу. Узукъарынгны уьюне гелген о. Онда бир къавум бар, — дей. — Сени ачувунг чыкъгъанда йимик, динни яягъанлагъа ачув чыгъып, шоланы тюйме сюе, — дей, — бек. Экисин де». Гьали бу абурлу адам чы Мадинада. Оьзюню адамы о. Арапларда булай зат болгъан. Гьали бир абурлу адам буса, шону тухумундагъы биревге тийме ярамай. Нечакъы яман буса да, шогъар абур этеген адам, шундан ихтиярсыз биревге де тийме ихтияр ёкъ. Шолай болгъан, ону закон булай. Шундан ихтиярсыз бирев, шуну племянниги, узукъары биревге тийип къойса, шуну абурун сындыргъан адам бола. Абуру ёкъ шо адам алайса. Гьали Амировну адамы десе, нечик къоркъа эди. Шону йимик арапларда болгъан шолай зат. «Сени узукъарынгны тюйме сюегенлер бар», — деген. «Не зат сёйлейсен?» — деп ачуву чыгъып, «Ким тюе? Кимни иши бар?» — деп, алып копьёсун да бара о Мусаб бин Умайрны янына. Бу ойлашгъан затгъа къара. Гьали бу барып гёрмей туруп, оланы англамагъан эди чи, дин нечик арив зат экенин. Бу сюе, гьали оьзюню шо ёлдашы да оьзю йимик барып гёрсюн, бетге-бет олтурсун шону булан. «Мен бусурманман», — деп къойса, яман тиежек огъар. «А, огъураш, не этип геле алдынг сен?» — деп къабунмасын, эришмесин деп, оьзюню йибере. Барып, барыв-барыв булан къарай, бир къавгъа да ёкъ, къалмагъар да ёкъ, ябушагъан адам да ёкъ. Олтургъан шо узукъары да, Мусаб бин Умайр, дагъы да жагьил яшлар да оьзлери аралып, тынглап, леззет алып тура. Бу къабунуп, баягъы ябушагъанлар да ёкъ. Сиз не затлар этегенсиз мунда? Гьар ёкъ болугъуз шундан, сав къалма сюе бусагъыз деп, Усайд айтгъан йимик, о да айта. Мусаб огъар айта, бин Умайр, биринчисине айтгъан йимик: «Сабур бол. Сен гетгенни сюе бусанг, гетебиз», — дей. «Бир аз заман тынгла, сёйлейик, ошатмасанг, гетебиз. Башгъалагъа гетебиз. Айт гьали», — деп, салып затында тынглай. Шо ерден окъ Мусаб, бу Саад бин Муаз, о да бусурман. О бусурман болуп, тухум-тайпагъа барып айта саллай. Бу да абурлу, мундан эсе о бек, дагъы да бек абурлу эди. Бириси Саад бин Муаз. Ахшамгъа сиз, деп айта, тухум, уллугъуз да, гиччигиз де, къатунугъуз да, къызыгъыз да Пайхаммарны ёлуна иман шагьадат гелтирип бусурман болмасагъыз, биригиз де булан мен сёйлемеймен, дей, гьарам магъа, дей. Шо гьалда 31 йыл болагъан яш, къара, бизин нече гьарам бар? 50-60 йыл, 31 йыл болагъан яш, шунча да абуру болгъан халкъны арасында, шуну айтгъанын отказ этмейбиз деп, саллай халкъы ахшамгъа, эртен оьзю бусурман болду, ахшамгъа саллай бары да бусурман болду деп айта. Нечик лап берекетли адам болду деп айта оьзюню тухумуна Саад бин Муаз. Гьали къарагъыз, биз гетген жума айтгъан эдик, шо адам динге гийирмеге себеп болду деп. Я, ону да гийирме себеп ким болду? Бу болду чу. Арив кюй табып, арив кюйде алып баргъан. Муна бу болгъан эди ону гийирмеге себеп бусурман. Бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Гьей Усайд, нече де асил адам барсан», — деп айта. Бу бир. Дагъы да айта болгъан: «Гьей Усайд, Аллагь сагъа, — дей болгъан, — Давут пайхаммарны зырнавларындан, Давут пайхаммар чымчыкълар тасбигь эте болгъан Давут пайхаммар булан, — дей. — Тавлар, ташлар Давут пайхаммар эшите болгъан тасбигь этегенин, Аллагьны эсгергенин. Шо гьалда сагъа арив тавуш берилген. Гьей Усайд», — деп Пайхаммар шогъар айта болгъан. Къарагъыз бугъар. Бек уллу тавушу булан, баян сёзю де булан. Бу, булай адамлар аз болгъан Мадинада. Язып да биле болгъан, охуп да биле болгъан, къоччакъ ябушуп да билеген адам болгъан бу Усайд. Малайиклер шу Къуран охуй буса, кёкден малайиклер гелип тынглай болгъан. Гьали ону аламатларын айтажакъбыз болгъан затны. Асгьабалар, радияллагьу ангьум, асгьабалары Пайхаммарны. Бу гече-гече Къуран охуй болгъан деп айта, намаз къыла болгъан. Тайып, уьюнден де чыгъып, палаткадан чыгъып, къырда. Асгьабалар барып тынглай болгъан шу охуйгъан кююне, леззет ала болгъан. Къаравуллай болгъан, къачан шу охуй экен деп. Шончакъы да арив тавушу бар адам болгъан шу адам. Ким Къуран аят Аллагьдан шу Жабрайыл малайик нечик гелтирген Пайхаммаргъа, шо кюйде тынглама сюе буса, шолай Къурандан леззет алма сюе буса, живой кююнде Усайдгъа тынглагъыз дей болгъан. Шончакъы да таза арив охуй болгъан Къуранны. Адам тоюп болмайгъан кюйде. Гьасили бу, гьали болгъан аламатланы эсгерейик бугъар. Бир гюн гече бу намаз къылма башлай, шо палатадан чыгъып, охуй, Къуранны башында бар чы, алиф, лам, мим, заликал китабу ла райба фигьи гьудал лил муттакъин. Шу аятланы охума башлай. Палатканы къырыйында атын да байлагъан. Ягья деп уланы да бар, яшы да бар палатканы къырыйында. Намаз къылагъан заманда Къуран аятлар охуй, аты шо гьалак болуп бир байлангъан ат дёгерек айланма башлай, чабып ат. Тамаша болуп, атгъа не болуп къалды деп, бу бираз аста охума башлай, ат токътап къала еринде. Къайтара: «Ла райба фигь, аллазина юъминуна бил гъайби ва юкъимуна ссалат». Къычырып охуй. Къычырып охуса, ат гьалак бола. Гьали биз англайбыз, Къуран тынгласа, адам ял бола деп тюгюлмю? Къурангъа ял болма тарыкъ адам. Но о адам тюгюл чю, о ат. Неге о ял болмай? Неге о гьалак бола болгъан? Уьч керен шолай къычырып охуй. Къычырып охуса, ат чабып айлана, аркъанны юркъа къоя, аста охуса, токътап къала. Уьчюнчю гезик бу къоркъгъан Усайд. Ярай, гьали яшым да бар шу ерде, Ягья. Яшым да бар, тап да къояр шу ат юркъуса аркъанларындан деп. Намазын енгил этип, салам берип, яшны янына бара, къыргъа чыгъып шу къараса, оьрде зонтик йимик шулай булут бар. Кёк ап-ачыкъ. Токъташгъан Бухари, Муслимде гьадис бу, бар зат, болгъан зат. Юлдузлар да гёрюне, дагъы булут да ёкъ, бир булут бар, шуланы уьстюнде уллу булут. Булутда илинген муна шулай чыракълар, бир хыйлы ярыкъ береген чыракъ бар, ювукъда оьзю де шулай, оьзлени уьстюнде. Баягъы ат ажайып затны гёрюп, гьали тамаша зат чы да, атгъа необычный зат, о уьстюнде гелген малайиканы гёрюп, огъар ат гьалак бола болгъан. Огъар бола болгъан ат гьалак. Шо кюйде къарагъан бу да гёрюп ону, баягъы Къуран охуйгъан токъталды чы. Шо булутлар, шо чыракълар оьрге гётериле, оьрге гётериле, оьрге гётериле туруп дей. Шу гюнбатышда, гюнтувушда шу савлай кёкню шавла бердирип къойду. Шавла бердире туруп, шо булут оьрге чыкъып гетди дей чыракълар булан. Бу тамаша болуп, гьайран болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гелип эртен айта: «Я Расулаллагь, мен шулай болдум, атым шулай болду, шулай булут гёрдюм, чыракълар бар эди. Мен англап болмадым», — деген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьей, Усайд, шо булутдагъы чыракълар булан гелген, бары да нур береген малайиклер эди», — деген. «Кёкден малайиклер жыйылгъан эди сен Къуран охуйгъанда сагъа тынгламагъа», — деген. Къара, малайиклер Къуран охумай, малайиклер Къуран охумай. Неге охумайгъанын билемисиз? Неге? Хитап инсанлагъа чы да: «Гьей инсанлар, олай болмагъыз, булай болмагъыз». Малайиклеге тюгюл чю. Къуран инсанлагъа тюшген. О саялы малайиклер къайда Къуран охула буса, шу Къуран охулагъан ерге жыйыла. Но тек огъар Аллагьу Таала гёрсетди бир аламат. Карамат деп айта шогъар. Любой вали адамгъа да болуп къала шу карамат, Аллагьу Таала гёрсетген. Шу малайиклер эди сагъа тынглайгъан деген. «Гьей Усайд, — деген, — эгер сен шу намаз къычырып охуп тургъан бусанг, — деген, — эртен болгъунча, шу малайиклер гетмей, шу ерде байланып, эртен болгъунча тынглап туражакъ эди сагъа, — деген. — Сени тавушунгдан леззет алып тайып болмай. Шону, — деп айта, — янгыз сен гёрмес эдинг, бары да бусурманлар гёрежек эди. Бары да бусурманлар гёрежек эди». Муна шолай Къуран, Аллагьу Тааланы каламы, шолай асгьабы, малайиклери бар деп айта, излейген Къуран охулагъан мажлислени. Сен охуймусан да, бу охуймуса да, геле, но биз гёрмейбиз ону. Шунчагъа да сыйлы зат Аллагьу Таала бизге берген. Гьали бир ери бар мунда. Гьали барыбызны да бир йимик тавушубуз арив тюгюл. О саялы арив тавуш охуйгъан, Къуран охуйгъанлар бар чы. Олагъа тынгласанг, гёремисен, малайиклер де, арив тавушу бар затны малайиклер де сюе. Айрокъда гьали Рамазан ай геле тура. Алгьамдулиллагь, Къуран охуйгъан готовый дискалар да бар. Гьар гюн, къара, бу асгьаба не эте эди? Дарс алма тарыкъбыз деп айтаман шу яшавдан бу. Просто хабар тюгюл. Къайда охуй эди бу Къуранны? Къыргъа чыгъып, мен бек сюемен дей болгъан шу кёк гёрюнеген ерде таза тишина деп айта. Гечени учдан бир пайы къалгъан вакътиси болгъан. Шо вакъти бары да халкъ юхлайгъанда, шу Къурандан мен алагъан леззет бир Аллагь биле дей болгъан. Лап мен бек леззет алагъан зат Къуран дей болгъан Усайд. О саялы булай машин ягъып шагьаргъа барагъанда тынглайгъан Къуран, уьйде къавгъада тынглайгъан Къуран, телевизор ягъылгъан Къуран охуй, Саудиягъа бакъгъан яшлар чабайлана. О да сен бир уьйге гирип, Аллагь учун, тайып бир къарангы уьюнге де ягъып, шонда тынгласанг Къурангъа, эдеп этип, гьюрмет этип, юрегинге де бакъдырып, о вакъти башлана Къуранны нурлары юрегинге сингмеге, татывун тапмагъа. Бир адам сёйлей буса вокзалда, ону тынглап, леззет алып болмайсан. Таясан бир якъгъа багъып. Аллагьны каламы Къуран. Татывун тапма сюе бусанг, муна шолай этме герек бола. Гьали бу бир. Бу айта, лап леззет алагъан затым бир Къуран эди. Гече-гече мен оьле туруп намаз къылып. Экинчиси деп айта, мен бусурман болгъанлы, лап бек оьзюмден татыв алагъан зат Пайхаммарны гёрмек деп айта. Шу Пайхаммарны гёргенде магъа гелеген гьал бир Аллагь биле деп айта. Шунчагъа да шондан мен леззет ала эдим. Гьашыкълыкъдан сююп. Бир керен Пайхаммар булан болгъан затгъа къарагъыз, мунукуна. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну гёре, бу бек, айтдыкъ чы, тилге уста адам болгъан. Йыбав да этип биле болгъан, масхара, сандыракъ этип биле болгъан. Асгьабаланы кепли хабарлар айтып, кепли хабарлар айтып, шат этип тура болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам геле. Муну гёре, бу этип турагъан, йыбатып турагъан адамланы. Гелип, Усайдны рази болуп къурсагъына деп тюрте къурсагъына. Кепи гелип она. Шей деп, адам барсан деп. О заман: «Я Расулаллагь, сен магъа авуртдурдунг», — деген Усайд. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Авуртдургъанмысам, гьакъынгны ал, къайтарып», — деген. О заман Усайд айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — сен мени авуртдурагъанда, мени уьстюмде гёйлегим ёкъ эди. Сени гёйлегинг бар», — деген. «Яхшы, алайса», — деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёйлегин гётерген. Гёйлегин гётерген заманда шу Усайд, шу асгьабалар да гёреген ерде, чабып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу еринден къучакълап, инбашын да, белин де арасын яхшы кюйде овуп, овуп йиберген. «Мен бусурман болгъанлы, — деген, — я Расулаллагь, — деген, — бугюн болуп алгъынча мени умутум эди, — деген, — дертим эди юрегимде. Чархым сени шу чархынга тийип бир къучакъламагъа», — деп айтды. «Муна бугюн мен етишдим шогъар, алгьамдулиллагь», — деген. Муну мурады шо болгъан. Гёресиз, Пайхаммарны разилигин алмакъ, Пайхаммарны сюймек, олар жиплер, уллу багьалы авторитетлер, уьйлер. Цели, къасты муна шо болгъан. Аллагьны да, Пайхаммарны да рази этмек, шоланы сююп туруп. Муна шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан шогъар: «Тилкал малаика», шолай малайиклер сагъа тынглай, гьей Усайд. Бу 20-нчы йыл гечинген Умар асгьабаны заманында, радияллагьу ангьу. Умар асгьаба деп айта, гьали халифа чы, бусурманланы башы, рази болмады деп айта. Оьзю шуну жаназасын оьзю гётермесе деп айта къабургъа. Оьзю гётерип барма, мен гётеремен деп, оьзю гётерип. Неге? Гьали къарагъыз. Нечик бир адам бир зат этмек булан ислам динге нечик уллу пайда гелтирип къойгъан адамдыр бу. Гьали къара, дин къайда бек яйылды? Маккада яйылмагъан эди. Къоймай эди, Маккада къувалагъан эди. Мадинада яйылды, тюгюлмю? Мадинада багъаналары биринчи динни тургъузгъан, о Саад бин Муазгъа да, онда бусурман этме себеп болгъан кимди? Муна гьана Усайд бин Гьудайр. Булай адамланы биз атларын билме де билмейбиз. Валлагь, бек айып зат о бизге. Гьали къара, Ван Дам бар дейбиз, Арнольд дейбиз. Чоп тарыкъсыз, имансыз затны, оланы атларын билебиз. Муна бу асгьабаланы билмегенибиз бек бизге айып зат, бусурманлар. Бу бизин динибиз гелген кюю. Булардан биз яшавгъа буланы гёзю булан къарасакъ, биз динибизни де англайбыз, яшавну да англайбыз. Къайда гёмюлген бу? Гёмюлген шо Бакъи, Мадина межитни янында бар чы асгьабаланы къабурлары. Шонда гёмюлген бу, радияллагьу ангьу. Шабан айда гечинген. Гьали къарагъыз, мен сизге бир хабар айтайым. Гьали булар Къуранны герти англап, Къурангъа гёре юрюдю. Бир керен Абу Бакр Байгьакъи деп хабарлай оьзюню «Шуабул иман» деген китабында. Болгъан затгъа къарайсыз. Бары да Къуранны охуйгъанлар, оьзлени олар сакълап турмаса, шайтан бек ябуша. Гьали динге гирген адам бар чы. Яхшы затгъа сен белсенсенг, сени дёрт де янынгдан шайтанлар ябуша. Гьали сен бир кафеге ашама барамысан, сав йыллар юрюп турсанг да, сагъа бирев де бир зат да этмей. Бир яхшы затгъа юрюме башласанг, сагъа 100 тюрлю иш чыгъара. Башгъа затлар бола. Шайтан сени шо ёлдан айырма къарай. Бу болгъан затгъа къарайгъыз, бу хабаргъа. Жагьил улан бар эди бизин булан. Римлер булан дав эте эдик дей. Римлер билесиз чи? Римский империя деп. Бир крепости бар эди шоланы дей. Арагъа алгъан эди шо крепостни дей. Бизин арабызда бир жагьил яш бар эди. Бек арив Къуран охуй эди. Шариатдан да англаву бар, илмусу да бар яш эди. Дав аз заман токъталса дей, ягъагъа тайып, Аллагьгъа къол гётерип, тилей, йылай, намаз къылып тура эди. Гьасили, малайиклер гелип тынглайгъан демейик. Гьали биз гёребиз, интернетлерде гёрсете, капирлер Къурангъа нечик тынглай. Бу яш Къуран охуйгъанын о римский о къалалардан бир къатынгиши эшитип муну охуйгъанын. Арив тавушу болгъан. Баягъы окошкадан, ондан бир затдан башын чыгъарып тынглай болгъан деп айта. Къуран охуйгъанына бу яшны гече-гече. Баягъы къавгъа ёкъ вакъти арив тынглап бола чы. О къатын деп айта, бек арив къатын эди. Бу яш баягъы намаз къыла, ону тынглайгъанын билип, бу негети яхшы болгъан буса да ярай бу яшны. Тынгласын Къурангъа, тынгласын, балики, юрегине батар деп болгъан буса ярай. Тек шайтан, къатын гиши деген зат уллу бала. Бугъар болгъангъа къарагъыз. Баягъы о башын чыгъарып тынглай, тынглай, тынглай. Баягъы бу гёзю илине туруп бу яшны гьашыкъ болуп къалгъан о къызгъа. Шунча бир зат Аллагьгъа бакъгъан адам гьашыкъ болуп къалгъан. Бир гюн бу яш о къызгъа сёйлеме башлай. Сагъа ёл ёкъму магъа, дей, ювукъ болмагъа, таныш болмагъа сени булан, дей. О къатын айта: «Бар, – дей. – Ёл бар, – дей. – Бусурман динден тайып, христиан динге гир», – дей. Астагъфируллагь, тюгюлмю? Къара, нечик башында биринчилей бу яш да айтгъан: «Аллагь сакъласын», – дей. Христиан динге гирип алмакъдан Аллагь сакъласын. Тек гёз гьарам затгъа къарамакъ булан, гьарам затгъа ювукъ болмакъ булан о мундан таймай. Башгъа гире о копироваться этип. Дагъы артындагъы намаз къыла, Къуран охуй, юрекде дагъы зат ёкъ, шо къыз. Аллагьгъа алдына уьйретип тургъан, намаз къыла буса да, Къуран охуй буса да, шо къыз. Артындагъы къайтарып айта о къызгъа: «Я, сагъа ёл ёкъму?» – дей. «Ёкъ, христиан болмасанг». Бу яш айта о къызгъа: «Валлагь, мен ёлдашларына айта оьзюню. Магъа не болуп къалгъан, мен билмеймен, – дей. – Намаз къыламысам да, Къуран охуймусам да, шо башымдан таймай». Бугъар айта асгьабалар, ёлдашлар айта: «Я, барма шо къалагъа багъып барма, сен гьали гете турасан сен. Барма шогъар багъып». «Валлагь, болмайман бармай, – дей. – Болмайман шонда багъып бармай», – дей. Гьасили бара, къайтарып о къатынгишиге: «Магъа ёл ёкъму сагъа?» – деген, христиан бар. Гьасили о къатынгиши муну бек багъынма сюегенин билип, бу гиши айта, бу жагьил яш айта: «Боламан, – дей. – Боламан», – дей. Шонда христиан да болуп, бу жагьил яшны гирме къоя онда къалагъа. Булар ёлдашлары, оьзлени уланлары, яшлары капир болуп къалса, нечик къыйнала дей. Шондан да бек къыйналдыкъ дей, шонча асил адамыбыз гетип къалгъангъа шондан. Сонг къоюп бу жагьил яшны да, биз гетдик дей башгъа ерлеге давугъа дей. Баягъы бир къайтывда гелип, шо къалагъа гелип, шо яшны атын айтып къычырдыкъ дей. Не этип тура экен шо деп. Къычырдыкъ дей, шондан таба шо окошкадан чыгъып, крести де бар дей, къара дедик. Биз айтдыкъ дей: «Къардаш, къурдаш, сен шулай Къуран охуй эдинг, намаз къыла эдинг, я не болуп къалды сагъа? Къайт, геч тюгюл гьали анга да, тавба эт, къайт бизин булан», – деп тиледик дей. О айтды дей: «Валлагьи, – деп айтды, ант этди дей. – Шо сиз айтагъан Къуранлар деген, Къуран мен гечелер охуйгъан деген, шариат затлар деген, бир зат да башымда ёкъ», – деп айтды. «Бир, ина бир-эки аят къалгъан мени башымда», – деп айтды. «Эки Къуран аят», – деп айтды. Не аятлар? «ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين». Нече де бек сюер эди бир-бир капир болгъан адамлар, нече де сюер эди капир болгъан адамлар янгыдан бусурман болмагъа деп. Шо Къуран аят къалгъан эсимде. «ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون». Экинчи аят да эсимде къалгъан. Къой оланы. Ашасын, леззетленсин, умутларын узакъ этсин, сонг билер деген шо Къуран аят да къалгъан юрегимде. Шу эки де Къуран аятны биле. Гёресен, адам оьлмесе де, Аллагьу Таала печать басып къойса, бар затны тайдырып къоюп бола. Бизин нечакъы кёп гюнагьлар этген гезиклерибиз болгъандыр, о яш йимик. Хаталагъа тюшген гезиклерибиз де болгъандыр. Алгьамдулиллагь, Аллагьны рагьмусундан биз бугюн мундабыз гьали анга да. Болмагъан бусакъ, башгъа ерде болур эдик. Айтагъаным, къара, бир-бирде Аллагьу Таала шо къадирин билмеген заманда оьзю берген ниъматны, адашгъан заманда печать басып къойду шогъар, гёресен чи. Дагъы зат мен билмеймен. Булар ондан умут уьздю. Къоюп гетди. Аллагьу Таала печать басгъанны англады огъар. Тайдыргъан чы бар зат эсинден. Къулгьу да ёкъ, алгьам да ёкъ. Гетип барагъан заманда дей, аридан бир гёлекге гёребиз дей, артыбыздан чабып гелеген бирев бар дей. Чабып гелеген бирев бар дей. Къарадыкъ, къарадыкъ, къарадыкъ дей, ювукъ гелди дей. Къарайбыз дей, шо баягъы Къаладагъы жагьил яш тюгюл тавба этип гелеген. Шо арив къатын бар эди чи, шо яшны алдатгъан. Шо къатын геле дей, токътагъыз, токътагъыз деп айтып дей. Биз айтдыкъ дей, аллайсан, арида тур, аллайсан, ювукъгъа гелме деп айтдыкъ дей. Бир жагьил яшыбызгъа этегенинг этдинг, ювукъ гелме деп айтдыкъ дей. О къатын тилей дей, аллайсан, токътагъыз. Мени башгъа мурадым бар, токътагъыз деп тилей дей. Токътадыкъ дей. Не сюесен деп айтды. Гьали де не сюесен сен, этегенинг этдинг. О айтды дей. Шо яш йимик Къуран охуп билегенигиз дагъы да бармы деп айтды дей. Сен бир дагъы бизин адашдырма сюемисен, не сюесен сен? Шогъар этегенинг этдинг, гьали бизин, бир дагъы бизин шолай адашдырма сюемисен? Ёкъ, валлагьи, деп айтды. Мен шогъар къаланы уьстюнден къарайгъанда, шуну Къуран охуйгъанындан леззет алып тынглап, леззет ала эдим деген. Шо Къуранны гирип крепостда магъа парахат охусун, парахат шогъар тынглайым деп гийирген эдим шону деген. Шо къалагъа гиргенли Къуранны савлай унутуп къалды деген. Шо саялы мен шо Къурангъа тынглама сюемен. Яраймыса, Аллагь учун, охуп билегенигиз бармыса, Къуран охугъуз, магъа тынглайым деп айтды. О заман асгьаб, ону ёлдашларыны бирлери охуду деп айта Къуран аятланы. Муна мен сюеген зат, муна мен излейген зат, муна мени жанымны дарманы деп, шо ерде иман шагьадат салып, бу къатын бусурман болуп, булар булан гетди, о талайсыз онда къалды. Аллагьу Таала юреклени алышдырып, тайышдырып къоягъан. О саялы Пайхаммар кёп дуа этип болгъан. Есим Аллагь, юреклени алышдырып, тайышдырып къоягъан. Шо дуаны билме тарыкъ, муна шо дуа. Аллагьым, юреклени алышдырып къоягъан Аллагь, мени иманымны, динимни сени ёлунга къатдырып сакъла деп. Гьар дуа, Пайхаммар кёп этеди буса, нечик иманы гючлю адамдыр Пайхаммар. О адашып боламы? Болса да къул, мени ихтиярым Аллагь, мени ишим Аллагьны къолунда деп, Пайхаммар этген сонг биз нечик этмей болабыз? Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелген бир адамлар гелип, бусурман болма сююп гелген. Пайхаммар Къуран аятлар охугъан булагъа. Къуран аятлар охуй туруп, янгы бусурман болуп гелген адамлар. Оланы алдында гёзьяш тёгюп Пайхаммар йылагъан. Олар айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — биз бусурман болуп, шат болуп, парахат болуп алма сюебиз, женнетге гиребиз», — деп. «Я сен Пайхаммар болуп, сен де къоркъамысан, сен де йылаймысан?» — деген. Аллагьу Таала магъа Къуран аятда айта деген: «Мен сюйсем, сагъа гелген пайхаммарлыкъны тайдырып боламан», — деп айта деген. Мен де билмеймен, Аллагь мени сакълап къойса тюгюл, мен де билмеймен артын не болагъанын, Аллагь сакълап къойса тюгюл деп, шолай Пайхаммар кёп дуа эте болгъан деп айта. Шолай гечелерде къысгъа гьали, къардашлар. Сиз иннемей тургъан булан мен де сёйлеп тура деп этмегиз. Узакъ боламы экен деп къоркъаман. Шолай хабарлар бар кёп. Шундан арив англадыкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, баракатлы этсин, я Аллагь. Ахырынчы бир бёлюгю бар, шону да эсгерип къояйым шуну. Шу Усайдгъа байлавлу. Баягъы «Атам, анам къурбан болсун сенден, я Расулаллагь», — деп баягъы оьпген сонг, гьали муну оьлген вакътиси бар ахыры. Оьлген заманда муну 4000 диргьам борчу болгъан деп айта. Умар асгьабагъа хабар геле, муну борчу бар 4000 диргьам деп. Баягъы муну яшлары да болгъан, бир топурагъы болгъан. Топурагъын сатса, шо 4000 диргьамы да болуп, майдан болуп къала яшлары. Умар асгьаба шуну хатирин зат этип, гьюрмат этип, шо дёрт де адамгъа тилеген дей, борчлары бар адамлагъа. Шуну бавундан, тереклерин, емишлерин алып туругъуз. Бир йыл, бир йыл, бир йыл. Гьар йыл биригиз алсагъыз, 4 йылдан барыгъызны да борчларыгъыз тёлене, яшлары да шуну арив эсен-аман къала. Булагъа да бир зат къала атасындан деп, шолай Умар асгьаба шуну гьайын этген деп айта. О бир. Шолай бусурман адам бар, гьали бирев бола чы, бизде нечикдир? Оьле къала, Аллагь гёрсетмесин, бир адам. Оьлсе, яшлары бар. Гьатта родной эркъардашлары да, я машинин сатсын, уьйлерин сатсын, тюкенин, затын сатсын, яшларына къойсун дей тюгюлмю? Оланы заты майдангъа чыгъа къала. Герти бусурманлар муна шулай болма тарыкъ дей. Оьзлер кёмек этип, шо яшлары языкъ къалмайгъан кюйде. Бир керен бугъар Пайхаммар айта: «Гьей Усайд, — деген, — гьей Усайд, сиз мен дюньядан гетген сонг, — деген, — сизден эсе башгъаланы алдын гёрежек», — деген. Яни бусурманлар башчылар болгъан заманда, гьали Мадина агьлулар чы булар, Макка агьлулар бар. «Сизден башгъаланы алдын гёрежек», — деген. Сиз шо вакъти сабурлукъ этигиз. Гьавуз булакъда магъа ёлукъгъунчагъа деген, женнетде деген, ахыратда. Шо бир гюн къарайман дей, Усайд айта. Макка агьлу бар дей, Макка агьлудан бир яш бар дей, узун халат гийген дей. А магъа дей, бусурманлагъа тюшген затдан къысгъа халат берген дей, къысгъа костюм йимик. Мен къара, бу ерде бу Усайд айта. Къара гьали, пайхаммар айтагъан заман гелмедими? Огъар Маккадагъы агьлудагъы яшгъа арив узун халат берген, башындан берли бусурман болгъан адам магъа къысгъа халат берген. Муна пайхаммар айтагъан заман гелди, сабурлукъ этме тарыкъ деп, ёлдашларына, Мадина агьлулагъа айта. О ерде бириси барып Умар асгьабагъа айта: «Я, эй Умар, муъминлени башы, — дей. — Пайхаммар айтгъан зат гьали шо, гьали сиз башладыгъызмы шо затны этмеге, — дей, — гьалиден окъ айырмагъа, — дей. — Макканы агьлуларын Мадина агьлулардан айырма сиз башладыгъызмы?» — деген. Субгьаналлагь, Аллагь рагьмат этсин. «Чакъыр шо Усайдны, мени яныма чакъыр», — деген. Чакъыргъан: «Гьей Усайд, — деген, — шо Макка агьлу гийген халат бар чы, шо, — деген, — мен огъар бермегенмен, — деген. — Мен ону Мадина агьлугъа берген эдим, — деген. — Мадина агьлудан Маккадагъы агьлу сатып алгъан ону, — деген. — Сиз пайхаммар сыйлайгъан йимик сизин мен де сыйлайман». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда, бу гьакъыллы кюйюне къарагъыз, муну бек уллу гьакъыллы этген ишине. Баягъы ким старший бола? Абубакар боламы? Яда Мадинадагъылар боламы? Гьали сыйлы асгьабалар бар чы. Она бираз сёз юрюме башлагъан. Я, Мадина чы ислам динни гётерген, Маккадагъылар къувалагъан эди. Ким болма тарыкъ гьали пайхаммарны орнуна дегенде, шу Усайдны сёзлери чечди деп айта масъаланы. Бу айтды дей: «Гьей жамаат, Мадина агьлулар, — деп айтды. — Пайхаммар къайдан гелген? — деп айтды. — Маккадан гелген. Пайхаммарны кёмекчилери ким эди? Мадиналар эди. Алайса, гьаллангы да старший Маккадан болма тарыкъ, шу Умар боламыса, артындагъы кёмекчилери биз, шоланы кёмекчилери болма тарыкъ. Шу кюйде яшайыкъ, шу кюйде оьлейик, пайхаммаргъа гьавуз булакъгъа ёлукъгъунча», — дей. Шолай гьакъыллы адамлар болгъан, шолай Къуранны леззетин тапгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де шолагъа ошамагъа, шолар йимик юреклер тутмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бармы соравугъуз башгъа шундан байлавлу? Къайда, этдирип къояйыкъ. Гьали гетген жума, къардашлар, шону да эсгерип къояйыкъ. Муна гьана бу Магьаммат агъай, буланы оьлюсю болду. Муна сиз гёрме де гёрдюгюз, шунда сиз де бар эдигиз, дагъы да къолайда адамлар да бар эди бугъай. Яссы намаз къылдырды шунда. Бир адам намаз къылдырып, мазаллы менден де бийик. Аллагь рази болсун сизге, шунда гелеген деп гетди. Сизде бармы? Бармы сизде? Аллагь рази болсун, баракалла, берекет. Шо гиши гечинди, Мугьаммат Мурат деген гиши. Назмулар да айтагъан, алгьамдулиллагь, бир де жамаатдан да къалмай эди шо гиши. Межитни юзюмлери бар буса да, сваркалары бар буса да, шу багъана ярыгъы бар буса да, бир де эринмей, 62 йыл болагъан гиши эди. Шо гиши гетген Шабан айны 15-нчи гечесинде тавда, Дийбукда зияратгъа баргъан эди. Зикру этеген ерде йыгъылды шо адам. Гьали мен айтма сюеген затгъа къарагъыз. Зикруну этдире туруп, оьзю этдире, зикруну да башлата. Зикру этип турагъан ерде къырыйындагъы адамны къолун тутуп йыгъылып къала. Сонг докторлагъа алып баргъан, докторлар да оьлген дей бу. Ишлемей, ёкъ, ноль. Нечик де бу токъгъан зат этип, эси гелип, къайтарып шо адам турду. Туруп шо адам уьюне гелип, гюндюзюн де, ахшам да этип, гече де этип, 15-нчи гечени гюню бола чы, ораза тутагъан гюню. Эртен намазгъа шунда биз шогъар дуа да этдик. Кюйсюз деп айта деп. Сагьат 4-лерде Къуран охуйгъан кюйюбюз бола мунда эртен. Шо вакъти намаз къылма оьре тургъан еринде, алгьам охуп, шурукъгъа бара тургъан ерде бир дагъы керен йыгъылып, шолай адам жан берди. Муну неге айтаман? Аллагьу Таалагъа сен бакъгъан, оьмюрю зикру булан, мавлет булан тургъан гиши эди. Къайда, дюньядан да гьайы ёкъ эди ончакъы. Дюньяны малына жыйып, уьюне барса да. Ким не зат булан яшаса деп айта гьадислерде, шо кюйде оьлер деп айта. Озокъда, яхшы адамлар кёп бар. Бары да намазда оьлюп де турмай, булар асгьабалар да. Бир-бир адамланы Аллагьу Таала гёрсете. Шу вагьабистлер бола чы, мавлетлени, зикруланы признавать этмейгенлер. Муна гьана зикрудан, мавлетден таймагъан адам. Эки керен Аллагьу Таала оьзюню алдында оьле тургъан кюйде жанын алды. Къыямат гюн адам нечик оьлсе, намаз къыла туруп оьлген адам намаз къыла туруп Аллагьны алдында тура. Сужда этген адам сужда этген кюйде. Муна биз барыбыз да шу ахырыбыз, «Иннамал аъмалу бил хаватим». Гёремисиз о яшны? Нече Къуран охуса да, намазы, ахыры не болду? О саялы биз ялкъма ярамайбыз бу эки гюнлюк дюньяда. Ялкъдым, арты геле деген затны къойма, ону ойлашма ярамай. Оьлюп къалгъынча, «Ваъбуд раббака гьатта яътиякал якъин». Аллагьгъа къуллукъ эт, оьлюм геле къалгъынча. Шу ахырынг яхшы кюйде оьлмек учун бар зат. Ахырынг нечик гетесен? Аллагьу Таала, я Аллагь, шулай адамлар йимик адамлар кёп болуп, зикруну да, сугьбатны да, мавлетни де сююп, шулай иман ёлда оьлмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Озокъда, бирев де билип болмай, ким гёрюнюшде шулай оьлдю деп. Бу тек аламатлар, биз гьисап этебиз, шу адам яхшы адам деп, аламатлардан таба. Муна къарагъыз, 15-нчи гече адам оьле дей. Оьлегенлер языла списокгъа дей, тюгюлмю? Къара гьали. Шу гечесинден окъ ажал язылгъан бу адам. Бирев де билмей, тангала эртен боламы, болмаймы. Буту да аврумай эди, башы да аврумай эди, чабып да айлана эди. Шолай хабарсыздан геле, Аллагьу Таала, я Аллагь, даражаларын оьр этсин, гюнагьларын гечсин, я Аллагь. Шону ругьундан барыбыз да бир алгьам къулгьу охусакъ, иншааллагь, шапааты болур. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Къул гьуваллагьу агьад. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. Асгьабаланы да охуйбуз, шоланы сюймек учун, иншааллагь, шоланы сюймек булан Аллагьу Таала ким кимни сюйсе, шолар булан болур дей. Иншааллагь, барыбызны да Аллагьу Таала шунда жыйгъанда минг женнетлерде жыйсын, я Аллагь. Къайгъырышмагъа шу Магьаммат агъа арекден гелгенлер болсун, бар буса, къайгъырышып къолун аларсыз. Дуа да этдирейик бир къонагъыбызгъа. Адилхан гьажи. Дуа этелим. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.